Накануне театральная площадь Цхинвала превратилась в центр притяжения. Республиканский фестиваль «Три пирога» объединил более 4000 жителей и гостей Южной Осетии. Главным событием дня стал конкурс на лучший осетинский пирог. Мастера национальной кухни со всех районов республики и столицы соревновались в кулинарном мастерстве. Разделить праздник приехали и наши коллеги, журналисты национальной телекомпании Северной Осетии «Осетия Иристон». Тынг фӕци мӕ зӕрдӕмӕ абон ам цы фестиваль федтон, уый. Сценӕйы хӕстӕг дард нӕ цыдысты. Алкӕй дӕр фӕнди бакӕсын, уӕдӕ хӕринӕгтӕ куы раргом кодтой ӕмӕ сӕ бахӕрыны фадат куы фӕци, уӕд та уӕлдай диссаг. Иууылдӕр мидбылты худтысты, цин кодтой ӕмӕ мӕм гӕсгӕ чи, чи балӕггад кодта абон уыдонӕн сӕ цӕрӕнбон бирӕ ӕндӕр, уымӕй уӕлдай мӕ бон ницы у зӕгъын. Приехала я сюда на пару дней, и мне посчастливилось стать частью этого праздника, этого фестиваля. Мы попробовали пироги из разных районов, правда, все очень вкусные. Атмосфера такая положительная, доброжелательная, очень приятно. Мы надеемся, что в дальнейшем и районы Северной Осетии будут представлены на этом фестивале, и еще больше людей смогут объединиться в этой праздничной атмосфере. Атмосфера праздника была по-настоящему семейной. На фестиваль целыми поколениями приезжали жители всех районов республики. Люди общались, танцевали и угощали друг друга национальными блюдами. Праздник был очень хорошо организован, очень вкусно приготовили. Фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ ӕртӕ уӕливыхӕн, ӕртӕ хӕбизджынӕн стыр нысаниуӕг уыди. Уӕдӕй абонмӕ уыцы кад дӕлӕмӕ нӕ хъӕуы, фӕлӕ цӕуы бӕрзонддӕр. Стыр бӕрӕгбон у, загътой, зӕгъгӕ, фыццаг хатт аразӕм. Нӕ цӕрӕнбонтӕм ирон адӕм иуылдӕр азӕй-азмӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕр саразой се ппӕтӕн дӕр. Мӕ зӕрдӕ зӕгъы, уыцы нӕниздзинад, амондмӕ хъӕздыгдзинад мӕ бирӕ фӕцӕрут. Главным сюрпризом для посетителей фестиваля стали гигантские пироги диаметром 120 сантиметров. Кроме того, для молодежи были организованы национальные игры и спортивные состязания. Мах федтам ме мбӕлттимӕ ирон хъӕзтытӕ. Перетягивание каната, я подушкама чи болижо тохтар, цептеловта. Ма чи эсперетенуч кано яхшан лажаг. Бахордтам ирон хӕбизджынтӕ арбуз, ирон бӕгӕны банызтам. Бирӕ конкурстӕ уыди ӕмӕ тынг бирӕ хӕринӕгтӕ. Конкурсты дӕр уыдтӕн. Мӕ афтӕ ӕрвыстон мӕ бон. В рамках фестиваля состоялся большой концерт с участием приглашенных звезд российской и юго-осетинской эстрады. С большими овациями жители встретили выступление Родиона Газманова. Завершился фестиваль исполнением народных осетинских танцев. Таким образом, фестиваль «Три пирога» стал не просто праздником еды, а настоящим торжеством единства, культуры и гостеприимства. Организаторами мероприятия выступили администрация президента и Министерство культуры республики. Эльвира Тибилова, Рауль Кочев, Вальдина Чхоева. Информационный выпуск сегодня.